Kalau mendidik itu berarti urusan tèngka, mon mengajarkan itu berarti urusan transfer ilmu. Sekarang itu yang banyak transfer ilmu, ngajhârin èlmo, ta' ngajhâri tèngka. Di-budina pa'a ka tèngka. Di-budina makè ghuruna èkamoso, makè ghuruna èlabân. Gara-gara napa? Karena sè bânnya' transfer ilmu. Sè èkaterro ghun pènter, bânnè bhendher. Sehingga mangkèn bânnya' rèng pènter kèng ta' bhendher. Serem, kok. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: طالب العلم طالب الرحمة، طالب العلم ركن الإسلام، يؤتى أجره مع النبيين. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus Kiai Haji Khalil Syarqawi sè ampon lastarè morok. Malar moghâ èdhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Ngèrèng. Sè molja pangasuh Pondok Pesantren Darul Quran Lora Syihabuddin, èngghi. Beserta segenap majelis keluarga. Sè molja para kiai sè rabu, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, hafidhakumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja ajunan Ketua Panitia Penyelenggara beserta segenap pengurus, ajunan sadhâjâ muallim, sadhâjâ umana di pondok pesantren dhâlem ka'dinto tanpa terkecuali, ajunan sadhâjâ bapak, sadhâjâ ibu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni rahimakumullah. Dan kaulâ ta' panjang lebar, to the point. Polana mosèm ojhân. Kaulâ ghi' bhuru mengutip sebuah hadis. Kaulâ mangghi neng Mukhtarul Ahadits. Halaman 92, cetakan Darul Ilmi Sorbhâjâ. Monyèna ghi' bhuru, "Talibul ilmi talibur rahmah." Para pencari ilmu itu adalah para pencari rahmat Allah. "Talibul ilmi ruknul Islam." Para pencari ilmu itu adalah rukun atau tiang dalam Islam. "Wa yu'ta ajrahu ma'an nabiyyin." Para pencari ilmu itu diberikan pahalanya beserta para nabi. Amin. Dhâddhi ghânjhârânna diberikan para nabi. Pon. Ma' pas sampè' tèngghi panèka. Nah, nèka sè èbahas bi' kaulâ. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, orèng nyarè èlmo ka'dinto èkoca' orèng sè nyarè rahmat Allah. Allah pernah adhâbu dâ' ka Nabbhi Mosa, "È Mosa, ta'allamil khaira wa 'allimhun nas." Mosa, ajhâr bâ'na, yâ, ka kabhâghusân, ajhârraghi ka orèng. Bâ'na ajhâr èlmo, ajhârraghi ka orèng. Nèka dhâbuna Allah dâ' ka Nabbhi Mosa. Sènga', yâ, Mosa, jhâ' kaloppaèn bâ'na jârèya. Ajhâr èlmo bân ajhârraghi dâ' ka orèng laèn. Akadhi mangkèn nèka, pondhuk pesantren ka'dinto, lora, ustad, nèka para rabu, ampon ajhâr èlmo dâri pesantren sè lambâ' beliau nèka mondhuk, pas mangkèn èajhârraghi dâ' santrè, èajhârraghi dâ' ka morèd. Napa jhâminna? "Fa inni munawwirun li muallimil ilmi wa muta'allimihi kuburahum hatta lam yastauhisyu." Engko' rè lagghu' Mosa ajhânjhi, orèng sè ngajhârin èlmo, orèng sè ajhâr èlmo, lagghu' jârèya neng è kobhurrâ bân engko' ètèra'ana kabbhi. Amin. Ètèra'ana bân engko' kabbhi. Sampè' orèng jârèya tidak gelisah dalam kuburan. Sampè' orèng jârèya sampè' ta' bingung jâ' è dâlem kobhurân. Dhâddhi jhâminna orèng pegiat pengetahuan, pegiat èlmo, bhâghus sè ngajhâr maupun sè ngajhi, jhâminna kobhurrâ tèra'. Termaso' ajunan malem mangkèn. Termaso' ghulâ sè morok. Mandhâr ètarèma. Yâ kan, ghânèka sè kaparlo. Yâ tako' pas lobâr, oke. Sè tako' lobâr ponapa? Tako' pas kobong. Tako' pas di-budina padâ bân abu berterbangan tapo' angin, haba'an mansura. Yâ pas lobâr. Capo' napa? Capo' kalakowan-kalakowan kajhubâ'ân. Karena bhâghus bisa ngosot jhubâ', jhubâ' jhughân mabhâttal ka bhâghus. Ngastètè. Nah, mangkana panjhennengngan mon bâdâ pangajiân, ta' osa apandheng sèra. Jhâ' mon kèyaè ghi' buru, ta' osa apandheng pasèra sè madâpa'. Ampon la niyat ngajhi. Niyaddhâ napa? Matoro' abâ' malè tèra' kobhurrâ. Nèka para rabu makè la bânnya' orèng mon padam, ta' lebur kèya jâ. Lepas padam. Mangkana nèka kan pas èpèsa lakè' binè' tako' padam. Jhân rèng Madhurâ mon pas ikhtilat, pas por-campor, pas padam, bârâ'â la. Musibah mènè. Lè ta' ètemmo jâ' apa, ro. Mon parlo makè la tao, oma ta' tao. Duh, saporana, tatagguk, guys. Bânnè tatagguk, jâ' ètagguk, jâ'. Mellè odi' kowa. Tatagguk. Bânnè tatagguk, ètagguk, lè odi' kowa. Bânnè lampuna odi'. Wes. Dâri ka'dinto para rabu kaulâ bân panjhennengngan jangan sampai pernah bosan mencari ilmu, makè sampè' abâ' nèka la towa. Mon masalah ngartè nèka tèngghâl, ta' osa bahas. Sè penting ngajhi. Èngghi kan? Orèng nèka mon la diulang-ulang, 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 pastè bâdâ sè cekka'. Pastè bâdâ sè cekka'. Kaulâ nè terros terrang, kaulâ nè rèng Jember. Rèng Jatisari, Jenggawah, Jember, lahir di situ. Terus kemudian ketika kecil sampai kelas 6 di situ. Ghun nyamana Jember, kaulâ ta' tao ka wilayah Jember. Ta' tao nèng kaulâ. Kaulâ Kokoba nèka lambâ' ghun èajhâk ka Cabis. Ka kamma, Berberingin. Laèn ta' tao, jâ. Èngghi. Ma' pojhur kaulâ èberri' pangkat dhâddhi tokang okor jhâlân. Lalèng, lèng, alèng, nèng. Dhi-budhi pas tao, orè dinna' Beled Baru. Kan, ya kan? Orè dinna' Kobana, orè dinna' Berjambe, dinna' nga' nèka, nga' nèka. Dhi, buru tao. Masya Allah. Mangkèn nèka kaulâ cè' rajâna sokkorra, bânnya' bhângsa. Dhâddhi sampè' ka-man-kaman ajhâlân, jhâlân, jhâlân. Mangkana siru, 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 karo. Èngghi, jalanlah, berjalanlah, jalanlah, kan gitu, ghi? Mangkana nèng mangkèn kaulâ ajhâlân, ajhâlân, ajhâlân. Mangkèn bânnya' bhângsa, bânnya' tarètan. Nèka dâpa' ka kanto. Alhamdulillah. Wa, dengan media dakwah, nyamana. Lah nèka kaulâ lem atè, lem atè. Ghellâ' non, ghellâ' non, saporan, saporan, saporan. Mon kèng sè èarep nèka morok hanya kepentingan duniawi, ta' cocok bân lessona. Ta' cocok bân lessona. Èngghi. Sekali lagi, ta' cocok bân lessona. Bân mon èangghep kepentingan duniawi, pèra' ghun kepentingan duniawi, ka'dinto kobong ghu'-lagghu' nèng akhèrat pas ta' ollè napa sakalè. Tapè kaulâ sè ke depan, sè pandheng bân kaulâ, sè pas semangat, cè' semangat ongghu, santa' semangat kaulâ. Ghi' terro tèra kobhur. Jhâ' mon bâ'-abâ'ân matè nèka, keluarga, ana', nèka mungkin nangès bâktona abâ' matè. Orèng molè dâri kobhur, molè kèya noro' la. Molè. Sè bahas laèn mon dâpa' ka roma, mon du'a bârâmpa nasè'. Rèng atahlil kèra-kèra bârâmpa dhâggi'. Kan sering, kan? Hah? Dhâggi' mon ko' sapè tadâ', arè dimma ngala' dimma, mellèya dâ' emma, aotanga ka sapa? Kan iyâ la. Marè sanèka, bingung, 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 bingung. Marè sanèka selesai, marè to-abèto, bahas pon. Sabâ di lao' ron din sapa? Sabâ di dâjâ ron din sapa? Kan sanèka, kan? Di budi la temmo-temmo la can, pas ngoca', "Sertifikat bâdâ dimma?" Ternyata sertifikat pas èaterraghi, èpamondhuk. Dâ' emma, BRI, BNI, BSI, pokokna BBB jârèya. Bank, lamon bank user, Cong. Ampon sambâ'. La ta' lem lulus asakola malolo. Ngaghâ' lulus wisuda, èpasakola polè. Èngghi, kan? Dhinèng abâ' lem kobhurân sudah ndak bisa berbuat apa-apa. Nah, torè niyat nèka. Insyaallah mon nèka, kaulâ bân sampèyan semangat. Iyâ, jhâ' rèng empèyan la ta' mondhuk, yu. Makè mondhuk ka Berberingin, empèyan ta' kèra tarèma, jhâ'. Towa la. Mondhuk ka Nurul Qarnain, ta' kèra tarèma, jhâ'. Mondhuk ka kanto, lora pelengngen. Andi' morèd, andi' santrè, po-seppo nga' empèyan. Makè ustad ta', wuh. Nokolè tokol kadâ' bân empèyan. Ghighiri karanyam kadâ' bân empèyan. Ah? Heeh. Adâ'. Compoten. Ta' nyarè lako. Kèng bâdâ compo' nèka pernah sèttong bâkto ghulâ andi' santrè. 2 taon mondhuk è compo'. Sè mamondhuk sèra? Binèna. Billahi. Binèna bân mattowana mamondhuk. Mara? Dâ' remma rè ca'an ghulâ. Ghulâ sampè' ta' ètarèma mènta mondhuk. Kèng mangkèn ampon kalowar ampon. Guru dia itu, pegawai negeri. Mondhuk ka roma. Dâ' remma sè binè' rè ca'an ghulâ. Apa kèng la ta' èkendhâ'? Mondhuk è ka roma. Memangnya Orèng nèko la andi' kalowarga mondhuk sè jelas nèka pon molaè hèng. Pèkkèran hèng. Ampon la overload. Masa elu la. Dhâddhi karena overload, dhâddhi ta' kèra konsentrasi ampon. Empèyan nèka ta' ghun raghâna bâdâ kanto. Hah? Mon pèkkèrra kan bâdâ man-dimma. Ma' kompak empèyan ka kanto, jhâ' rèng bânnè ghun ngajhi malolo. Terro tao jhâ' Kè Musli kadhâ sapa. Ghun nèngo YouTube malolo kan èngghi? Nah, ta' la jâwâb èngghi. Jhâ' kok curiga, kan. Nah, mangkana kaulâ berharap bahwa malem mangkèn nèka, Lora, Kèyaè sè ampon seppo, ampon seppo, sèdhâ ampon nèka. Kèyaè seppo la sèdhâ. Pas terros kemudian keluarga besar kanto sè sèdhâ, pas keluarga sampèyan sè sèdhâ, kita juga bakal mati ya, kèyaè yang menyusul, terus kemudian para santri yang alumni yang sudah meninggal dunia, berharap kalabân pencarian ilmu sè bilân pernah èsarè, pas mangkèn ghi' ètèra'è polè, sajân tèra' kobhurrâ. Amin. Sajân tèra' kobhurrâ. Amin ya rabbal alamin. Nèka kaulâ kalimat enga' nèka para rabu cè' kabhutona, polana kaulâ bân sampèyan nèka odi' nèng è dhunnya, nèng è kobâna nèka sakejjhâ'. Kèra-kèra omor 60, 70 mangkat la. Polè mangkènan nèka jân trapas. 50 bânnya' sè pondhut pon. Èngghi kan? Wah, mon sè lambâ' omor 120, biyâdâ. Kaulâ pernah è Sampang, mènabi ta' kalèp Kè Abdus Somad, napa sampè' sèra nyamana, mimpin Fatihah, omor 120. Sehat kèng mangkèn wafat. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka jân trapas. Ma' jân trapas, karena sè dhâ'âr kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, obat kabbhi. Congo' sampèyan obat ghânèka. Ma' ètemmo jhâ' obat. Dhâ'ârân itu, sè siap saji ka'dissa'. Rata-rata pastè bâdâ koca', expired tanggal ini. Kadaluwarsa tanggal ini. Berarti mon bâdâ kadaluwarsan, ghuru èobat. Èobat, Bu. Pelengen-pelengen sakènè', obat. Pelengen onèng, obat. Ma' dhâddhi empèyan jhâ' makè ghulâ sanèka. Mon lambâ', adâ' ta' obat, jhâ'. Napa lambâ'? Mèbâ. Kasembu'an. Bhender? Jabiloto. Bâgiyân èpaè, no? Adâ' ta' patè rengngè', ta' patè nyemma', jhâ'. Jhâ' paè la. Kèng hat-sehat nèng, rèya arè nyeng-tanyeng. Makè la mappa' rowa, mappa', mappa' sanèka raddhin mon lambâ'. Èngghi, kan? Mon mangkèn nèka raddhinna, apa obatan kèya. Dhâddhi bânnè ghun dhâ'ârânna èobat, makè raddhinna obatan kèya mangkèn. Bhender? Dhâ'ârânna sè pakonèngnga kolè' bâdâ infussa. Oh, skincare. Wah, enjâ' ma' kecca' dâ' iyâ bân, Bok. Allah. Wis, nèka ghâllu, tegghu' nèka. Mat lè empèyan sajân, empèyan berarti mamondhuk pottrana, masakola pottrana, mangajhi pottrana, berarti harapannya ke depan adalah kèng terro tèra'a kobhur. Nah, ta' osa sanèka, dâmma, Jong, bân mondhuk ma' bit-abit, dâmma, Jong, bân ma' sakola ma' ghi-tèngghi. Jhâreng Pa' Tèngghi la bâdâ, Pa' Camat la bâdâ, Pa' Bupati bâdâ. Nèka nyamana orèng yang berpikiran tidak jauh ke depan. Tidak jauh ke depan, mèkkèrna ghun mangkènan. Dhâddhi, mon orèng ghuru mèkkèrna jauh ke depan, mèkkèrna jauh ke depan bânnè nèng è dhunnya, nèng akhèrat. Karena rumah kita itu adalah rumah akhèrat. Dhunnya ta' nèng dâri nyamana dhunnya. Dhunnya ini sesuatu yang rendah. Mon èpajhubâ' polè, dani. Apa dani itu? Hina dina. Jadi, dunia itu rendah. Mon èpajhubâ'ân polè, dani, hina dina, èna dhunnya nèka. Mèko jhâ' èna, kè. Dâ' remma kok sè abahas, rè. Intina mayu ta' arapa. Di'-budi'na urusan dhunnya nèka buru ka WC. Iyâ, nah, la ta' wet-ruwet. Hah? Enjâ'ân mon sè terro nyamana ngakan nyaman, Rekreasi ngakan polè. Camping ngakan polè. Kan urusan WC, ro. Bhender? Ngerrok, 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 jâgâ tèdung, ghi' tabu', WC polè. Mangkana Sayyidina Ali adhâbu, "Mon sapa'a bhâi sè neng è pèkkèranna pèra' ghun urusan sè maso'a ka tabu', maka arghâna manossa jârèya padâ bân arghâna sè kalowar dâri tabu'." Ta' mon sè kalowar dâri tabu'na sapè kennèng ghâbây buthok. Mon dâri orèng èkabhuthok apa? Aduh. È roma apa? Neng è roma kaulâ santrè. Macet malolo. Aduh. Aduh, ma' lesso. Heeh. Bâji ta' bâji? Èna' dhunnya nèka. Bhâdhân kaulâ bân empèyan nèka kan bhâdhân dhunnya, lè. Bhâdhân Musleh, bhâdhân empèyan nèka kan bhâdhân dhunnya, kan. Ètemmo jhâ' bhâdhân dhunnya, èna nèka, èna. Empèyan sè dina sè neng-ghândhângnga coba pèssè nèka. Pabit. Sot-kosot, ro. Tanang bâdâ terros, terros. Bâk abit, bâk abit, bâk la anga', bâtek pahèro apa kèyom. Ta' bucelettong. Èna napa bhunten? Kan Nabi Adam ghuru para rabu èsebbhut Adam. Anapa? Karena Nabi Adam ka'dinto khuliqa min adimil ardi. Ècèpta dâri kolè'en bhumè. Maka bârnana kolè' nèka persis bân kolè'en bhumè. Dhâddhi karna pajhât ècèpta dâri kolè'en bhumè. Dhâddhi mon bâdâ kolè' bârna celleng, ghuru èkaghâbây dâri tana celleng. Mon sè mèra èkaghâbây dâri tana mèra. È Bhângkalan bâdâ tana mèra. Tana celleng è roma bâdâ. Bân kolè'en ta' patè jelas. Enga' dhi' ghulâ nèka kan ta' patè jelas. Ngoca' konèng ta' konèng, enga' dhi' Musleh. Ngoca' celleng ta' patè celleng, ngara dâri tana sengketa. Bânnè empèyan, Musleh. Iyâ, mon saparapat. Ta' patè jelas, ro. Mangkana mon orèng ngandung, mon neng è Madhurâ panèka, èngala'aghin bâdâ sèttong simbol ngangghuy nyèyor ghâddhing, nyèyor konèng, ro. Salamettè mon 7 bulân, pas ètolèsè, tolèsè Arab. Èngghi. Tolèsanna Arab ghâruwa ngangghuy ayat kadhi ponapa pamatorra. Pamatorra. Pamatorra Nabi Yusuf dâ' ka Nabi Yakub. "Ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ghâruwa sè ètolès. Mèlè padâ bân Nabi Yusuf tèngghi pangkat. Tèngghi pangkat nèka ollè, pènta ta' arapa. Mon ghântheng padâ bân Nabi Yusuf, ella, ta' kèra. Mon ghun tèngghi pangkat, akhlakka padâ bân Nabi Yusuf, pènta. Mon ghântheng padâ bân Nabi Yusuf, jhâ' pènta, ta' kèra. Jadikan mukaku seperti Nabi Yusuf. Ya, ta' kèra obâ jâ. Kèng mon orèng pas cinta, padâ bân cintana ka Nabi Yusuf, ta' kèra. Kèng mon pola mè' pong-ngampong ghânè sakonè', bisa pola. Bisa, ro. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sè parlo ètèro dâri para anbiya, auliya, sholihin, bânnè mowa. Napa? Akhlak. Sehingga Kanjeng Nabi èsebbhut akhlak tertinggi adalah Nabi. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Akhlak sè parlo ètèro. Dhâddhi, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Dhâddhi, ka'dinto para rabu, contoh yang terbaik. Kenapa kok perlu dicontoh Nabi Muhammad? Nabi Muhammad ka'dinto kana khuluquhul Qur'an. Akhlakka Nabi Muhammad panèka Al-Qur'an. Akhlakka mè' Nabi mowa, ta' bisa, laèn bibit. Nabi Muhammad nèka orang Arab. Ghulâ bân sampèyan ajâm, ghân nyaman bâlâ ta' bhâghus, jâ. Ajâm. Dhâddhi rèng Kobâna rèya, orèng ajâm. Nabi Muhammad orèng Arab, dhâddhi loncong aro kadâ', rèng ajâm pèpè'. Ta' bisa. Tapi, sè bâdâ tapina rèya. Tapi, Allah tidak pernah melihat muka kita, tubuh kita, jasad kita. Allah semata-mata hanya melihat hati kita. Jika urusan hati, tidak ada beda Arab dan Ajam. Kamma jhung ghus-bhâghusân, saghânèka jhung paraddhuwân ka Allah Ta'ala. "Inna akramakum indallahi atqakum." Palèng moljâna dhibi'na kabbhi di sisi Allah adalah orèng sè palèng tako'na kabbhi ka Allah. Ta' mèlè rèng Arab, ta' mèlè di luar Arab, sapa sè tako' ka Allah, ghânèka sè tèngghi dârâjhâddhâ. Sallallahu Muhammad. Mandhâr tèngghi dârâjhât, mèn. Amin malolo ta' cokop. Patako' ka Allah. Ta' rèng tanè, ta' kèyaè, ta' ustad, ta' dhâghâng, kor jhân tako' ka Allah, ta' èpèlè bân Allah. Ghânèka sè tèngghi dârâjhât. Tèngghi dârâjhât mètorot Allah. Mon orèng tèngghi dârâjhât nèka belum tanto soghi, kè. Paè koca' mon soghi sukses, ghâllu, ghâllu. Sukses duniawi belum tentu sukses ukhrawi. Mangkana santrè kanto, alumni kanto, pas dhâggi'ân bâdâ sè dhâddhi camat, bâdâ sè dhâddhi pak tèngghi, bâdâ sè dhâddhi nèka, pas ngoca', "Alhamdulillah, sukses." Èkèra kan mon ta' dhâddhi camat bân pak tèngghi, pas ta' sukses. Ai, jhâ' pot-malopot, yâ. Alhamdulillah, alumni sini sudah ada tiga yang sukses. Èko, bâh, laèn apa ta' sukses? Polana ta' andi' pangkat. Sènga' ghâllu. Polana bânnya' orèng yang tidak dikenal di bumi, tapi ternyata terkenal di langit. Ta' la ngètèk. "Kam min majhulin fil ardi masyhurin fis sama." Sè sossa ka'dinto, "Kam min masyhurin fil ardi majhulin fis sama." Bânnya' orèng sè terkenal è bhumè, ternyata è langngè' ta' terkenal. Kan ghulâ ngètèk. Ongghu ngètèk atè ghulâ. Ghulâ nèka terkenal, ta' kan gara-gara YouTube, ghun. Bânnè terkenal, bânnè terkenal kèng andi' pangkat è ajunanna Allah. YouTube, coba YouTube, rè. YouTube sè cangghâ bârâmpa bighi', rè, è bâbâ, rè. Gara-gara nèka, sè pas ghulâ dikenal è man-kamman. Èngghi, tapè ghulâ sè ngètèk, nèng è langngè', pas nyama ghulâ dâ' sakalè. Pas bâdâ rèng kobâna. Orèng tanè, rèng ta' andi', apa è langngè' pas terkenal, malaèkat kennal kabbhi. Huh. Makè ta' tao maso' YouTube. Kobâsana, yu. Pas è ajunanna Allah ghu'-lagghu' ya èpanggil kadâ'. Musleh pas cècèr. Jhâ' ngoca' amin, sara ghâllu bân, yu. Alhamdulillah. Duh, sanènga' kanèka nè, ngètèk, ongghu ngètèk. Ta' patè nyaman pèkkèran, lo. Tako' ta' parajju, nè. Tako' pas Nabi pas ta' tao sakalè ka bâ'-abâ'ân. Duh, pokok ayu. Abdhina ommat ajunan. Masa' èko, Pak? Duh. Aduh, aduh, aduh. Ngètèk, ngètèk, ngètèk. Mangkana Ki As'ad Syamsul Arifin dhimèn, yâ, mon. Pernah adhâbu nalèkana orèng rè amarhabanan, "Ya Nabi, salam alaika." Ghuru nèng dâlem atè, Pak, ghuru. "Nabi, akowaghi abdhina dhâddhi ommat ajunan." Kodhu bâdâ sè nèka-nèka, kok. Tako' ta', duh, dâ' remma. Ko' ngako, Pak, ta' èyako, dâ' remma, duh. Ma' marèngès, yu. Bâ, ghulâ kancana sampèyan. Sèrè ghi, duh. Tapè ternyata, wah, bâdâ orèng jhân èdântè' bân Nabi Muhammad. Allah, pas èdântè'. Ya, ya, ya. Duh, kobâsana. Duh, mon la èdântè' bân Nabi Muhammad, ma' pas ta' salamet, Nyi. Jhâ' ketua panitia nèng akhèrat Nabi Muhammad. Duh, ketua panitia Nabi Muhammad, kè. Ma' èosa bâgi, kè. Nabi Muhammad sè adhâbu, "Ana awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'in." Engko' sè partama sè bisa nolongin bân èyèdhinè nolongin orèng. Apa ta' ketua panitia? "Ana sayyidu bani Adam." "Ana sayyidu waladi Adam, wala fakhr." Engko' katowana manossa rè. Ma' ta' katowa panitia. Mala, mala, mala. Ma' ta' masemma' ka Nabbhi. Wo, ambu la. Patobuk empèyan mon ma' masemma' ka orèng ra-sara ghâllu. Ango' masemma' ka Nabbhi, wè. Orèng rè bhusenan, Ka'. Ongghu bhusenan. Ongghuwân, empèyan pas ngoca' semma' ka pejabat, ro. Coba bân arè entarè, mon ta' buru tampèlèngan. Buru pejabat, ro, Ka'. Ètemmo jhâ' empèyan ta' mènta malolo. Empèyan semma' ka Kapolres. Polana semma' ka Kapolres, pas orèng èokoma kabbhi. Bu, padahal empèyan bânnè Kapolres. Polana semma', ro. Jhâ' ghâwât-ghâwât jhâ' mon ghun semma' ka manossa. Paghâwât empèyan mon semma' ka Nabbhi Muhammad. Carana dâ' remma? Pacè' cintana, ro, ka Nabbhi Muhammad. Nandinana Nabbhi Muhammad, peninggalannya semma'è napa? Qur'an bân èlmo. Mayu, semma'è nèka. Pabhâjheng empèyan, napa polè pajhât kanto, pondhuk pesantren napa nèka? Darul Qur'an, wo, ghân nyaman bhâi. Darul Qur'an, jhâ' lo' romana Qur'an. Panèka berarti kan pondhuk panèka salah satunya menginginkan santri-santrinya dekat dengan Al-Qur'an. Kèng sènga' empèyan bahasa dekat Al-Qur'an nè bânnè ma' masemma' èsabâ' è pèngghir katodhungan rowa. Dhâggi' Qur'an èsabâ' è pèngghir katodhungan. Alhamdulillah, engko' la cè' semma'an ka Qur'an nèko. Polana kèyaè adhâbu, pas, "Jâgâ'aghi ghi masjid ghi." Ko' pas ajâgâ mon. Pajheng-manjheng è adâ'na masjid. Ajâgâ masjid èko. Cè' pakon kèyaè jâgâ masjid èko. Ajâri jujur ghâllu. Pasemma' ghi ka Qur'an ghi, sabâ' bâ' yatin. Ècèddhin katèdungan, la ta' èbâca sakalè. Mangoca', semma' èko. Apalah arti dekat tapi tidak bersambung? Apalah arti dekat bila mana tidak memanfaatkan dan dimanfaatkan? Apalah arti dekat dengan suami istri tapi dia tidak saling bersapa? Apalah arti suami istri yang selalu dekat tapi dia tidak saling memanfaatkan dan dimanfaatkan? Artinya apa? Mengisi satu sama lain. Di mana ada yang butuh, di situ ada yang akan mengisi. Apalah arti sering diberi tapi tidak pernah diperhatikan? Karena nilainya perhatian kadangkala lebih besar daripada pemberian. Aduh, ma' dâpa' ka rèya, yo. Ghulâ pidato nè mon la dâpa' ghânèka, karena ghulâ yakin santrè nèka, morèd nèka la ta' kèra bhâghus mon ta' kèng dhâri romana sè bhâghus. Masa nèka, paghântengngèn pondhukka, nyè. Pamapanèn ustadda, paalèmèn ustad-ustadana, pawali'in kèyaèna. San la molè santrèna èparosak bân rèng towana, lobâr. Lobâr, ta' lampet jâ' ollèna kèyaèna, ro. Lobâr, karena na'-kana' è parjhâjhân keppa' embun tèmbhâng ka kèyaèna. Jhârâng è pondhuk panèka. Pangoca', "Ambu, Cong," can eppan can embun. "Ten, ghulâ makè dâ' remma ta' ambu." Jhârâng sè nga' nèka. Jâ ta' èsoro ambu, maksa ambu santrè. Kapan? Polana ta' èbâghi ambu bâghi ngoca', "Dâ' sanèka bhâi, Pa', lè ta' wet-ruwet, empèyan sè mondhuk èko." Ghulâ sè nyarè kakan èko. Èkèra kan ghâmpang nyarè kakan, ngara. Dhâddhi mangkana nèka, empèyan anapa ma' èberri' pangajiân bân Ra Syihab? Kaulâ bân empèyan nèka para rabu ma'lè sajân mendukung terhadap pembelajaran sè bâdâ è pondhuk panèka. Adukung dâ' remma? Adukung dengan artian sampèyan makè la ta' noro'a ngajhârin, makè la ta' noro'a napa, pagghun sèttong napa? Noro' ngontrol. Dâ' nèka lho. Noro' aberri' semangat. Bânnè ya-nyayaè empèyan. Berri' semangat. Mana, na'? Engko' ghun sè budhu, rè. Dina, lè ta' budhu ngapa, rè. Dina, lè ta' budhu ngambu. Ayo, na', makan. Ya. Neng-neng la. Èsep. Padahal ghi' pidato lè berapa menit, gitu. Hah? Ih, ghi' ollè 35 mennit la èsep. Berarti empèyan anu, berarti bâk berrit dinna' rèya. Bâk berrit dinna'. Alhamdulillah. Ngara bâdâ ap-sa'ap lèbât ngara. Alhamdulillah. Hoso', ghi, ko'. Iyâ, jhâ' so'-hoso' ghâllu tako' ngèdhâ. Alhamdulillah. Arè Banjarina binè', yâ. Ko' buru sè dâri kowe, yâ, Mbak Banjari binè'. Alhamdulillah. Asaragam, yo. Ustadzah napa santrè sampèyan, Nyè? Oh, Fatayat. Oh, mon Fatayat rè binè', yâ, mon Fatayat, yâ. Iyâ, ko' ta' patè tao, iyâ, jâ, ko'. Gimana, Nyè? Alhamdulillah. Kèng sampèyan makè pènter nebbu terbang, mon atokar lakèna jhâ' tebbu. Lagi wae tebbu. Locot dheng-gendhengna jhâ' pon. Sanèka wae, Nyè, sampèyan mon atokar bân lakèna kala terbang. Terbang nebbu lakèna tako' nebbu terbang. Lakèna ngala' arè'. Bâjâ anu aghi kala ka binèna, ngarè', ma. Ngarè' rebbhâ, ro. Sambi maèlang pegghel, lo. Sabâ', bâ, ka sapèna. Kakan! Ghighiri, ro, sapè, ro. Tèmbhâng ghighir ka binèna. Jhâ' sapè, ro, siap dikorban, bâlâ, kan. Bahkan, è dimma bâdâ korban manossa, kè? Kan korban sapè bân embi'. Mala pola, bân. Mon korban perasaan, kita. Iyâ. Sèkut dhâddhi korban. Korban perasaan. Èdingngaghi. Pencari ilmu mulai pangghi nga' manèka dahsyatnya mencari ilmu, maka kaulâ bân sampèyan ada langkah-langkah yang harus dilakukan ketika mencari ilmu. Sèttong, èdingngaghi. Orèng nyarè ilmu nèka, ilmu nèka kan bersè. Al-ilmu nurun. Wa nurullah la yu'ta li'asin. Ilmu nèka cahaya Allah. Cahaya Allah itu ndak mungkin diberikan kepada orang yang bermaksiat. Bâdâ bâ bersè. Syakautu ila Waki'in su'a hifzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Saya curhat kepada guru saya, kata Imam Syafi'i, namanya Imam Waqi'. Su'a hifzi, kepada hafalan saya yang buruk, sè ta' bhâghus. Tapè Imam Syafi'i koca' hafalan ta' bhâghus, 7 taon hafal Qur'an. Mon sampèyan bân kaulâ, bânnè ta' bhâghus, bucco'. Jhâ' Yasin alèng-lènglèng. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Maka kemudian memberikan petunjuk guruku itu kepadaku, ila tarkil ma'asi, kepada meninggalkan maksiat. Artinya apa? Jangan terlalu maksiat. Banyak maksiat. Mon terro èlmo cekka'. Kong-langkong ngafallaghi Qur'an. Ngafallaghi Qur'an nèka, Qur'an nèka palèng ta' senneng ka orèng sè lebur amaksiat. Èlang, wah. Apalan rowa èlang. Ngapallaghi theng-mathetteng, san la apal, moroja'ana èlang, wah. Èlang. Mungkin ghulâ makè la towa nga' nèka, Muslim makè la towa nga' nèka. Ampon la kepala lima ghulâ nè towa, la andi' kompoy. Salambâr nèka hafalan sakaca, ghulâ siap ngapallaghi. Kèng sè ngolangna ghulâ sè ta' siap. Dhâddhi ngapallaghi siap ghulâ. Ètes, mangkèn sret. Hafal ghulâ. Torè ta' napa, ta'. Siap ghulâ ghi'. Salambâr dari atas ke bawah. Berapa ayat ghulâ. Surat apa saja ghulâ siap, ya. Kèng 2 arè, 3 arè, 4 arè, 5 arè, ghulâ ta' menjamin hafalan ghulâ sè cekka' ghuru, sè bâri' hafallaghi ghuru, sè enga' pada malam itu, enga' polè, ta' menjamin. Anapa? Maksiat, Bu. Sèttong sudah, pikiran ghulâ sudah mulai kendor. Dua, maksiat cè' bânnya'. Lah, mangkana orèng nèka menghafalkan itu harus fokus. Ketika fokus, dia jangan terlalu banyak keluar, karena ketika keluar tatemmo bân maksiat tok. Ngene kan? Kecuali memang sering diulang-ulang, diulang-ulang, diulang-ulang. Bukan mengejar target. Karena sè bânnya' mengejar target. 2 tahun saya harus hafal. Kan mengejar target berarti. Kecuali tidak mengejar target, diulang-ulang, diulang-ulang. Sama persis sareng orèng kobâna maca Yasin, kan tidak mengejar target. Diulang, diulang, diulang. Maka orèng sè maca'an Yasin makè la ta' tao ka Arab, bâcaan Arab makè la ta' tao. Ternyata mon bâdâ rèng maca Yasin noro' kabbhi. Berarti dia hafal. Kenapa bisa hafal? Karena dia ndak mengejar target. Dibaca, dibaca. Orèng nè mon maca diulang-ulang, diulang-ulang, cekka' akhèrra. Rèng buta ghuru para rabu sè asal ètonton, kan? Entara sholat berjamaah ka masjid. Dâri romana tonton, tonton, tonton. Lè 2 arè tonton. Ollè sataon, ghuru la hafal, ta' osa tonton. Dâpa', anapa? Serrèng èlèbâdhin. Dhâddhi, mon orèng napa bhâi serrèng èlèbâdhin, pastè hafal. Quran juga begitu. Coba empèyan maca Quran ta' niat ngapallaghi. Ta' niat ngapallaghi, kèng diulang-ulang. Marè hatam èulang polè, marè hatam èulang polè, marè hatam èulang polè. Sènèka kan? Èngghi. Rahil Murtahil. Terus hatam, terus, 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 terus. Ulang, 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 dia terus, polè. Kan bâdâ orèng ngatammaghi Quran sènèka, kan? Bânnè Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Wa tammat kalimatu rabbika. Bânnè sènèka. Marè sènèka ghi' langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terros sènèka sampè' waladdallin. Bâgi terrossaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin. Terros diulang, ulang, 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 ulang. Terros, "Walladzina yu'minuna," terros, terros, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun." Kan ghânèka pas èangghep hatam. Karena napa? Bânnè pas è akhèrra dâri Qul a'udzu birabbin nas karowa. Karena nganthanga polè tako' sengka. Kan mon nga' nèka kan berarti la nganthang polè berarti. Mengawali lagi, sudah memulai lagi. Sènèka lho. Terros nga' ghânèka. Dhâddhi ngakhèrè ghuru bânnè ngakhèr neng An-Nas, tapè ngakhèrè dâri awal surah Al-Baqarah. Faham? Ah, begitu. Dhâddhi, molaè ta' bhusen, èlèbâdhi terros, èlèbâdhi terros. Di-budina saarè 10 juz, saarè 10 juz, saarè 10 juz. Hatam polè terros molaè. Karowa mon pas sampè' sabulân sampèyan hatam 10 kalè. Karena 3 arè hatam, 3 arè hatam, 3 arè hatam. Terros begitu. Nèka mon sampè' sataon sampèyan. È langghâr è kassa ghuru bâdâ rèng maca Qur'an, èkèdhing bân sampèyan sala, ètemmo bân sampèyan. Karena la serrèng èlèbâdhi. Padâ bân sènè, "Bâ, bâ, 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 ma' lèbâdhi sarowa." Sènè, karena serrèng èlèbâdhi. Nè, ngartè, ngartè, mè. Padâ bân jhâlân, jhâ' entar ka kobâna ma' lèbâdhi sarowa èkowa. Adhu, ma' la dâpa' ka sorèn wae ko. Ana hafal. Dhâddhi mon bâdâ orèng, "Dâri kamma empèyan dâri Madhurâ, ghulâ entar ka kobâna." Dâpa' ka kamma empèyan? Coba, coba mon bâdâ tolèsan, baca. Sorèn, bâ, ma' dâpa' ka sorèn. Anapa? Empèyan, karena empèyan segghut lèbât, ètemmo bân empèyan. Jârèya kèlè. Sossa, pas bâdâ rèng awam entar ka Mekka. Pas posang, pas nelpon ka kèyaèna, "Kèyaè, ghulâ posang nèka, Kèyaè." Can kèyaèna, "Bâdâ kamma empèyan torè konèna bân ghulâ, bâdâ seddi'na tolèsan Arab nèka." Wah. Jhâ' è Mekka Arab kabbhi. Ebbis tolès Arab. Sok, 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 li-ghiliyân tolès Arab. Kan mon nèng dinna' tako' kan sè ngèdhâ'â Arab, ro tolèsan Arab. È dissa' èdhâ'-tèdhâ'. Karna makè pa-apa tolèsan Arab kabbhi. È jeddhing Arab kabbhi. Jârèya jhâ' la Arab. Pas bâdâ seddhi'na tolèsan Arab, iyâ posang kèyaèna. Èsarèya dâ' emma rèya. Torè-torè, salaèn tolèsan Arab napa? Nèka bâdâ bis, kèyaè. Wah, bis malolo. Ngartè, ghi? Mangkana kèyaè ghuru mon la morok, enga' andi' hataman tafsir. Tafsir. Tambu sampè' la morok tafsir sampè' 20 taon. Ya temmo. Sudah sampai ayat berapa? Sampai, oh, baca langsung. Ya, jalan sakonè' lèbât. Ya, padâna rowa, yo. Arowa. Ya. Kanjeng abit jân ta' tacorok. Ya, sakonè' lèbât. Nah, mangkana, bismillah. Malar moghâ dhâr-bhâjângnga trè-santrè nèka, ghi. Santrè sè mondhuk ka'dinto dhâr-bhâjângnga. Amin. Pabudhuin orèngnga, kè mon bhâjâng ajhârâ cekka', sakonè' lèbât. Ghulâ andi' ghuru lambâ' nèng Nurul Jadid, ngajhâr sejarah. Sejarah dunia. Pak Syukur mènabi ta' kalèro, almarhum ampon. Uli ya, apa iyâ, Bu, almarhum ya, kènco' lè seppo lambâ', masaraghi ta' sèdhâ terros sèdhâ. Wis. Oke. Andi' ka ta' tao neggu' buku, ya, Pak. Mari kita jalan-jalan ke Inggris, ya. Sih. Apa? Abu dhâbu, Pak. Inggris ini dulu dipimpin ini pada tahun ini, kok. Arowa bânnè kèng wali, kèng apal. Arapa ma' apal? Abit ghâllu sè ngajhâr, tapè apal. Padâna ghulâ. Ghulâ nèka molaè ghi' nèng Nurul Jadid ngajhâr napa? Ngajhâr sejarah kebudayaan Islam, SKI. Dâpa' ka mattowa, èpaneggu' SKI polè. Dhâddhi Abbasiyah, Umayyah, rata-rata ghulâ ghi' enga', ghi' cekka' enga'. Siap kepemimpinan ini yang banyak-banyak sampai menemukan nga' nèka, nga' nèka, apal ghulâ sampè'. Bagaimana ketika Harun Ar-Rasyid, ketika pemimpinan ini, kepemimpinan ini, Abdurrahman Ad-Dakhil, bagaimana ketika dulu di Spanyol, ghi' menjadi negara, di Spanyol orèng Islam ghi' bânnya', siapa dulu? Apal ghulâ ghi' bâdâ kan, nèng otak deh. Makè la bânnya' mèkkèr otang, ra. Ghi' cekka', ghi'. Anapa? Yâ, jhâ' abit sè ngajhâr. Abit. Dhâddhi padâna pidato nèka. Yâ, jhâ' la sakonè' lèbât, dhi. Karè atanya, "Acara napa mangkèn?" "Imtihan." Ghi. Sambil lalu belajar, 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 sambil lalu mereview apa yang pernah saya sampaikan, sampaikan lagi. Sanèka. Sampèyan mangoca', kenapa kadang ada diulang-ulang, Kiai, kok tidak harus berbeda-berbeda? Bâ, kètab ro kan diulang-ulang, Kiai. Marè hatam èulang polè dâ' kètab, mon roma ta' èrasanè. La pappa'an ta' kaè ongghu. Bhender? Èngghi. Mangkana, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâr-bhâjâng ka pottrana sampèyan. Kèng jhâuwaghi dâri maksiat bân dhâ'ârân sè ta' saè. Siap? Jaga lingkungannya, jaga pergaulannya, karena pergaulan itu akan merusak ilmunya, akan merusak akhlaknya. Kabâlâ, kabâlâ. Gaul itu tidak harus bermaksiat. Koca' gaul itu, gaul, ya mon gaulun din-daddin. Gaul itu, anak keren itu, pemuda itu, bisa keren, tidak harus bermaksiat lah. Bisa keren tak bermaksiat. Keren berprestasi gitu loh. Nom-ènoman mabuk kerrèng. Kerrèng. Kerrèng ghu' lagghu' paru-paruna ro. Tak harus begitu, tapi keren berprestasi. Gitu. Ya, mon masalah pemuda ghi' lebur sepeda motoran, biasa, dât-ngodât. Ya la, tor, sè penting ta' bâs-talambâs. Pas trek-trekan, trek-trekan, entor ko, Pak. Wah, labu. Aro, ghi' ta' labu orèng la ngejjhit. Ghulâ ghun nyodor, aro bâli ngejjhit. Apa polè, wah, labu polè. Bân rata-rata rèng towa nèka mon ka ana' adâ' husnudzon, rata-rata su'udzon. Coba bâri' kabhâr, "Wah, ana'na tabra'an." Langsung, Pak, sè bâdâ èpèkkèrna bânnè salamet, matè. Padahal san la dâpa' ka kassa' ko'-roko'an ana'na. Dhâddhi mon ka ana' nèka, su'udzon, Pak, apa? Ghering sakonè', "Dhu, tako' bâdâ apa?" Kan nèko, Pak. Adâ' bângon, "Eh, jhâ' ghun ghering." Adâ' rèng, Pak, bân, "Jhâ' ghun dâ' iyâ." Adâ'. Sè bâdâ nè, "Dhu, dâremma iyâ mon pahanu iyâ." Yâ. Kan sampè' bâs talambâs bân taneppa' bân embu' mon na'-ana' ghering, ro. "Dhu, ango' ghulâ sè ghering," yâ, kok. Iyâ, polana ta' ghering. Mon bapa'na bân embu'na sè ghering, sapa sè arabâ dâ' ana'na? Dinah ta' osa bâs talambâs. Dâr-bârâs dâ' iyâ bhâi. Jhâ' tè-ghântè gheringnga. Bâdâ polana ghering sara bâ ngoca', "Dinah jhungkor bârâs bânnya', bi' engko' ta' èghighirna sakalè." Apa ma' bâdâ nadhâr salbut dâ' iyâ? Ma' bâdâ nadhâr ta' aghighirna ka ana', apa jhâ' ghighir, ra. Empèyan makè na'-kana' yatim ollè ghighir ta' kèra nolaè. Ma' bâdâ yatim nolaè ka embu', tabhâlik. Mon ta' bhâjâng ghighir, ghulâ ta' adâ' ta' mèlè sèrè neng roma. Roma kan ta' bânnya' na'-kana' yatim. Ghulâ sè dâri santrè 2005 ghâruwa, kan bânnya' orèng-orèng ta' andi', yatim terutama, yatim yatimah, bânnya' è roma. È compo'. Mon ta' bhâjâng ghighir bân ghulâ. Ma' bâdâ rèng nolaèna, jhâ' ta' bhâjâng. Mon ta' bhâjâng sè nolaè, ghulâ ètolaè dhâggi' polana ghulâ ta' malaè. Makè kènè'-kènè' ghulâ bi' ghulâ. "Solat, ndak mau solat kamu? Mau solat ndak?" Ghânèka bi' ghulâ. Karena itu pendidikan, itu bukan pengajaran, pendidikan mendidik. Kalau mendidik itu berarti urusan tèngka, mon mengajarkan itu berarti urusan transfer ilmu. Sekarang itu yang banyak transfer ilmu, ngajhârin ilmu, ta' ngajhâri tèngka. Di-budina pa' aka tèngka. Di-budina makè ghuruna èkamoso, makè ghuruna èlabân. Gara-gara napa? Karena sè bânnya' transfer ilmu. Sè katerro ghun pènter, bânnè bhendher. Sèngghâ mangkèn bânnya' rèng pènter kèng ta' bhendher. Serem, aduh. Arè, rè-karèn pidato sè ghellâ' ghu-lagghu è Bisokkè, arè. Ghulâ ghellâ' pidato è Bisokkè, PGRI, ghuru-ghuru. Ghuru mangkèn ghulâ peddhi atè. Ta' peddhi jhâ' ghuru, tadâ' bhendher ghuru mangkèn. Yokom-yokom ana'na èlaporraghi ka polisi. Yokom-yokom ana'na èlaporraghi ka polisi. Mon ètorot, pahanan sampèyan ètorot bân ghuru ta' èjâgâ, mayu. Ta' pas korang ajhâr. Makè pa' bân embu' èpatè'è jhuko' lagghu. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr bân embu' èpatè'è na'-kana'. Bhender? Èngghi, bâdâ parappa'na tèdung è rè'-rè'. Ghulâ onèng èonjhâng ka Surèn. Insyaallah YouTube ghi' bâdâ. Ghu-lagghu kèyaèna nèng adhâbu sapanèka. Sampè' kèyaè Surèn pangasona. Sampè' makalowar rekaman bahwa terjadi ketika ibunya sedang tidur, digorok lehernya oleh anaknya sendiri. Anapa? Mènta pèssè kabelliyân narkoba ta' èberri'. Anèka mon pas ètorot para rabu dâ' remma, mayu. San la perrèna teppa' ka eppa' bân embu'na. Mara nyaot. Cengngeng. Ghulâ mategghes kanto nè. Anapa? Lora polana jhâ' ngodâna, wa. Èngghi pangason jhâ' ngodâna ghi' ta' rajhi jân, ghi. Pahir ghighiri malolo dhâggi'ân. Dhu, cè' nèserra ko'. Pas jân ta' èjhâb sè rajhi jârèya. Mon lèbung-tebbung malolo bân wali murid. Ma' mèkkèrna rajhi mon lèbung-tebbung malolo. Èlang makè napsona. Iyâ, èlop, yu. Èlop. Jhâ' rèng-pèrèngngaghi ra, mènabi ghir-ghighir wali santri ra. Lepas pa ambu sakalè. Mon bângal panjhennengngan. Yâ, mon jân tadâ' morèd, empon, ra. Mon ghulâ terapas è roma. Wah, anu sakonè' jhulangan. Pambu, Bu, pambu, Bu, pambu. Torè, ngala' anu, Bu, tanda tangan, Bu. Sampèyan nèka bânnya' carèta, sampèyan. Ma' bâdâ rèng kadhâng ngambidhâghi pottrana ghuru è compo'. Ngambidhâghi sanapa? Sabulân. Oh, saè, anu, ngala'a sorat boyong, langsung mambu. Bâdâ rèng ngambidhâghi sabulân. Pas tako', "Bân, bhunten, ghi, bhunten." "Bhunten ghulâ. Napa maghi ambu jân dhemmang ka ghulâ. Ollè sakonè' bâlânjhâ ghulâ." Ta' iyâ. Nyè-nganyè. Jhâ' ghulâ bânnè ghun ghuruna, ghulâ rèng towana. Bukan ghulâ termasuk kan rèng towana, jhâ' ghulâ sadhâjâ, kan èngghi, kan? Èngghi bi' ghulâ diajarkan. Dhâddhi mon pas bapa'na pas ghi' ngabidhâghi to, molè sabulân nèko. Abbâ. Bânnè molè ambu rè. Torè pèlè ko' bi' ghulâ. Abâ mon ètorot wali santrè rèya, abâ ètongko' maghi makaènè. Adâ' peraturan pesantren, adâ', Pak. Terutama sè aromasa rèng dâlem semma' ka kèyaè. Jhâ' sakejjhâ' amit, jhâ' sakejjhâ' amit. Ta' tatemmo bân kèyaè nelpon. Anu, èamittaghi. Can la atè. Arè sapa kèyaèna? Bâdâ tadâ'? Kalangkong. Ghulâ bhântangan nèka polana kanto pesantren. Yang jelas diikat oleh aturan-aturan. Mangkana sampèyan ta' langkong nyo'on sapora. Kodhu pakowat, kodhu padisiplin, malè ana'na ollè èlmo sè manfaat barokah. Ampon sajjhâm. Ta' èkarassa, kan? Ta' èkarassa, jhâ' ghun ngèdingngaghi. Sabânta ya nyut-nyut nèna. Dâremma, kobâsa. Mara, bi' ghulâ, ghulâ terrosa kor sampèyan enga'. Dâ' remma can manfaatta orèng nyarè èlmo ghellâ', Buk. Dâ' remma. Mara jâwâb, engko' terrosa mon tao. Iyâ. Dâ' remma. Adâ' remma. Apa ca'na? Arèya jhâ' rèng sè kabânta molaè ghellâ' ya la taè, nga' ghi' la soro tambâi bhâi. Apa èkèrè kan ludruk apa koyo? Ta' mon ludruk sampè' ghu-lagghu. Arèya pidato. Dhu saè makè kowa. Ya mon ba'an bâkadhu, ya Allah. Bocce kowa. Enga', enga', mon saè, wah, ta' ollè toron. Ta' tao kalessona sè è attas bân. Lah. Ghulâ nambâ'âna sakonè', empèyan mon marè solat, èngghi? Mon lastarè solat. Ya, mara. Èdingngaghi. Mon ta' enga' rèya, mayu molè, yu. Wajhi kok. Mara èdingngaghi. Empèyan mon marè solat, èngghi? Empèyan sanèka. Ta' osa bhâsa Arab, ta' osa bhâsa apa jâ. Empèyan tako' ta' hafal. Jâ' ya pidato ko' ghi' ta' molè la ta' hafal. Hah? Empèyan maos niyat tawassul dâ' ka Ghustè Kanjeng, sanèka empèyan. Mon marè bhâjâng, marè wiritan-wiritan sè laèn, pas ngoca' empèyan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Palèng sakonè' tello', "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabbhi nèka, Pak, adhâbu sanèka, "Sapa bhâi orèng sè ngolok salam ka engko', maka è bâkto jârèya tang erroh èpabâli polè ka tang bhâdhân, sampè' engko' bisa ajâwâb salam orèng jârèya." Empèyan nga' ghânèka berarti ngolok salam. Berarti mon ngolok salam, empèyan berarti empèyan èjâwâb salam bân Nabbhi. Kan berarti la dhep-adhebbhân berarti. Paham? Jadi gini, ka? Gini ca' Madhurâna. Mon ca' Arab sè nèka hadis gini. "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihis salam." Nèka bhâsa Arab. Ca' Madhurâna sè ghi' bhuru karowa. Sapa bhâi sè ngolok salam ka engko', maka bâkto jârèya tang erroh èpabâli polè ka tang bhâdhân, sampè' engko' bisa ajâwâb salamma ka orèng jârèya. Berarti pon dhep-adhebbhân bân Nabi, kan? Sampèyan pas mator sanèka. Nabi, ca' Madhurâ bhâi. Nabi, sambhungngaghi du'a ka Allah. Abdhina, kaluwarga abdhina, na'-ana' abdhina, samoghâ dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah, samoghâ paraddhu ka ajunan. Nabi, terrossaghi, Pak, apa sè èpènta. Abdhina andi' ana' mondhuk, terrossaghi, Pak. Samoghâ èlmona dhâddhi èlmo manfaat barokah, betta bâdâ è pondhuk, perna bâdâ è pondhuk, ta' cangkolang ka ghuruna, sebbhut sanèka. Terros mèn lèma bâkto ghânèka. Buktèyaghi, ghi, tarèng bâdâ perubahan tèngkana ana'na sampèyan. Sè asal sè cè' mellèr, aobâ ghânè sakonè'. Ngartè, sampèyan? Sampèyan mon andi' masalah, masalah napa bhâi? Carana nga' ghânèka. Lagi, Nabi, sambhungngaghi du'a ka Allah. Kèng jhâ' ghânèka jhâ' kaloppaè ghâllu. Pertama, samoghâ abdhina, na'-ana' abdhina, kaluwarga abdhina dhâddhi orèng paraddhu ka Allah bân paraddhu ka ajunan. Nabi, abdhina samangkèn andi' masalah, saka'dinto, saka'dinto. Sambhungngaghi dâ' ka Allah. Kabâlâ kabbhi, sambhungngaghi ka Allah. Samoghâ abdhina èparèngè jhâlân kalowar. Kadhâng ta' èotang, Pak. Bu, ta' èotang. Marè, marè. Osto. Marè mèyana du'a ka'dissa', kadhâng ta' èotang. Marè, marè, Pak. Ollè kamma sampèyan Kè Musleh ghânèka cara? Bâ hadis ghânèka sè ghi' bhuru. "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihis salam." Sapa bhâi sè ngolok salam ka engko', maka tang erroh èpabâli polè. Sè èpabâli polè, bi' engko' sampè' ajâwâb salam. Berarti kan dhep-adhebbhân. Kalimat kan dhep-adhebbhân. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Tello kalè. Sampèyan nèko bhâdhânna, Pak, Bu, sè jhâu bân Nabi, tapè pon rohanina semma' bân Nabi sampèyan. Ghun bhâdhânna, Pak, sè jhâu bân Nabi, Madinah bân kobâna. Usaha 33 juta, mon secara bhâdhân cabis. Kèng mon rohani, sampèyan bisa cabis ka Nabi bân bâkto. Bân bâkto, ta' roman pegghâ' kaulâ bân sampèyan bhâreng Nabi. Kèng kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng tidak memanfaatkan itu, gitu loh. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan atawassul ka para wali la bisa, apa polè ka Nabi Muhammad. Bhender. Acabis sampèyan ka Berberingin. Acabis ka astana Kè Omar. Acabis ka astana Kè Khatib Omar. Pas sampèyan marè-marè parnyo'onan-parnyo'onan, pas sampèyan adhâbu, "Kèyaè, sambhung du'a ka Allah," umpama. Ghânèka bisa. Apa polè ka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Mon neng dâlem ayat, "Wa la tahsabannalladzina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Jhâ' nyangka ongghu bâ'na orèng sè matè è jhâlân Allah rowa matè, arowa odi' èberri' rejhekkè bân Allah di sisi Allah. Mon orèng sèdhâ è jhâlân Allah nèka odi', apa polè nabina, Ka'? Bhender? Nèka nyaman qiyas aulawi. Mon orèng sè sèdhâ è jhâlân Allah sudah jangan dianggap itu mati. Mereka itu hidup di sisi Allah. Hidup, hidup. Ahya, hidup. Bukan amwat. Bukan. Mon orèng nga' ghânèka sè paraddhu ka Allah sudah dianggap hidup. Dan hidup yang menyatakan itu Allah. Apa polè Nabi Muhammad? Tapi ini paham kita loh. Paham sebelah ndak mungkin mau. Gitu loh. Ini paham kita yang bermanhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Perbedaan pendapat itu biasa. Perbedaan pendapat. Mon kaulâ yakin. Jhâ' kaulâ buktèyaghi, mon ta' buktèyaghi itu apa? Jhâ' sampè' bâdâ dhâbu nèka. Bâdâ dhâbu nèka nèng sèttong keterangan. Parcajâ èngghi ta' parcajâ èngghi. Sè pentèng kaulâ marè ponapa nyamana, marè ponapa, maca'aghiyâ. Bâdâ ulama sè adhâbu nganèka, "Man waqafa ala qabri insan," sapa orèng sè neng-enneng adzikir nèng è seddhi'na kobhurrâ sèttong orèng, wa qara'a, bân pas maca nèka, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Pas maca ghânèka, pas ètoro'è, "Ya Hayyu Ya Qayyum." Dâ' remma? Tambâi, "Ya Hayyu Ya Qayyum." Marè "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," pas tambâi, "Ya Hayyu Ya Qayyum." Pas adhâbu, "Fa inna ruha dzalikal mayyit tahduru bi idnillahi ta'ala." Oh, erroh mayyit ghânèka langsung hadir ka orèng sè maca ghânèka, hadir langsung. Insya Allah dengan izin Allah. Kètab, Pak, Safinatul Fawaid wad Durar, Sahifah 24. Parcajâ iyâ, ta' parcajâ iyâ. Pentèng kaulâ marè maca'aghi. Ngartè? Dhâddhi, sampèyan entar ka Astapa' bân embu'. Marè tahlil, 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 adu'a, wah. Marè adu'a, baca sè ghellâ'. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Pas baca, "Ya Hayyu Ya Qayyum." Pastè, dengan izin Allah, erroh yang wafat itu akan hadir. Sampèyan akan merasakan kehadiran beliau. Mon sampèyan jhât kerrong ka eppa'na bân ka embu'na. Nah, ini kaulâ maca nèng kètab nèka. Allah. Cè' lebur iki san bâdâ keterangan nga' nèka. Nèka bagi orang yang percaya, ndak percaya jangan. Pangoca', "Jhâ' ko' ta' maca, ko' wah tako' jâgâ, Bu." Bânnè bâ' jurunggu jâgâ, kè. Ta' èdingngaghi ghâllu. Nèka adalah urusan hissiyah, rasa, kehadirannya dirasakan. Kobâsa dhâggi'ân. Bâ' la sampèyan ngèdhing nèka'na, ngèdhing nèka'na, merasakan bagaimana. Pokon, la buktèyaghi bân jhâ' kacaca. La, kat-mangkat dhibi'. Marèn lèntar ka kobhurân. Insyaallah kita maca la buru kandhâng. Ya, sajâ sèpan napa? Sampèyan mon acabis ka astana orèng wali, kan nèka kan? Biar merasakan bagaimana indahnya padâ bân dhep-adhebbhân acabis. Kan nèka kan? Apa? Jhâ' kadhâng mon orèng khusyuk sampè' brebes mili itu merasakan kehadiran, loh, ya. Kan nèka kan? Enga' ghellâ' Kè Khalil Syarqawi asholawat, asholawat, pas sampèyan sampè' nangès. Kan merasakan kehadiran itu. Bânnè nangès, ya tao mon èngghi enga' ka otang. Nangès, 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 pas ngoca', "Dâ' remma sè molèya, wa' tang binè la pegghel ngarowa." Ya tao mon dâ' iyâ. Bânnè merasakan kehadiran, dia. Merasakan gigirannya. Ya, sering ngerti, ghi? Pon, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.